Soriano, Norma Fajardo, Giancarlo Tapnio, Ditz Enlita David and family, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Engineer Jesus Monsalan, Mayor Teddy Tumang, Emerito Barrera, Federico Bandap, Ning Torres, Gemma Lumba, Ariel Osapina and Joshua Joriel Macabali, Engineer Ding and Mrs. Madel Pilaw. Para king malanagwang kapaldanan dari, Father Rolando Lopez, Pat Ahos, Rosario Di Marucut, Felipe at Corazon Pajardo, Elmi Ronquillo, Mark D. Kleiner Bayani, Eliza Reintulio, Janet Lakap, Oliver Pabustan, Leonor Salazar, Virginia Samawang, Rosel Montemayor, Charito Obsequio, Monica De Leon, Joy Manalo, Michael Alfaro, Espiridion Kayanan, Ranilo Deirit, Celia Lagason, Belia Trinidad, Mark Antonio, Merily Manalang. Para king alananggang kapainawan ning kalwadari, Pope Francis, Abelardo, Emilio Jr., Sotero, Crescencia, Dandy, Edna, Conrado, Benito, Milet, Lijay, Father Pablo, Carmelo, Lisel, Domingo Jr., Alfredo Sr., Domingo Sr., at Ding Maldang Kaladwa, King Purgatorio.
King lagyo ng ipampo ng anak, ampo ng banal na Espiritu, ing grasya ng ginutamang Yesu Kristo, ing lugod na ng Diyos, ating pamakyagom ng banal na Espiritu, mantabay kay kaingan, maya pasisilim kay kaingan po, at hinipoy nga kaugalyan na bayo magumpisa rin nobina mases tamo, tintapang tipa nobena. Pero in talaga pong okasyon tamang ini, happening 444th year anniversary ng kakatang parokya. 444 years niya naman ng pangatatag ng Balenta mo anting Mexico. Aling sabela po king pangatalakad, dating adwa ing Balen ating parokya. At bang kanita, bebe tayong matampang nga pagmasusyaniti, aminan talapat pagkalungkutan, ding kasalanan tamo, manyad pamong tabod at pakalulu king apong Ginoo. Ginoong Jesus, ikang dinatang bantipunan mula ring bansa king kapayapaan ning kayarian ng Diyos, Ginoo pakalulu. Ikang daratang king amanot sakramento, pasiklangan mo kami king kabanalan, Kristo pakalulu. Ikang datang king ligaya, kambening kaligtasan, para king banal na kapulungan mo, Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie, halangangga. Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, ding meriwang bansa, pika kametungan mula king pamangilala ra king lagyo mo, ding sablang mengabait pasibay king danom ning binyag, mi kametong la naman sana king kasalpantayanan ampong kabanalan keka. Iriadan mi king kapamilatan ni ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibie ampong mag-ari kambemo king kametungan ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alangangga.
Pamamasang ibat, king libruning dapat daring apostol. Kabang tatay dya po kari Pedro at Juan, ing taong ni bayit lumpu. May nga pamulala rin sa blang tao, at pupulay lang linapit karela, king balkon na ning templo. Itang balkon na ausandang balkon ng Solomon. Nga ng Pedro, panakit na karing tao, may malening Israel, bakit mangasdan kayo kaniti, at pagmalalan nyo kaming makanyan? Balayo galang apalakaran mo yung taong ini, king kapamiltanan ng sarili ming upaya o kabanalan? In Diyos ng Abraham, Isaac at Jacob, at in Diyos ng kaya katamong makatuwa, yung pepaligaya king talasyo ng Yesus. Dapat ikayong peparakap kayo, at kay ba't tinggan niya king harapan ng Pilato, agyamang burineng ipabulos Pilato. Banal niya at mayap, dapat tinggan niya at inawat kang Pilato. Antimong dapat ng mayap kaya kayo, ingibulos niyang metong amay kamate tao, at pepapateye king panibatanan ng biye. Makanyan man pepasubyanin ng Diyos, at tungkol kaniti, ikamiring babiye patutu. Ulaling kapaniwalan miking lagyo ng Yesus. Itang lagyo ng minyew paya ban mibalik ing sikanana, niting taong akakityungeni, at keti kakilalayo. Ing kasalpantayanan kang Yesus, yay makapakayap kaniting tao, antimoy nga kakityungeni. Ngeni kapatad, balo ko king ikayo ang ponding kaya kayong mamantukan, tunay balo yung sa blandepa kang Yesus. Makanya ng biryanang metupad ng Diyos, itang may wala ng makapauno. Inyang king kapamilatan da rin sa blang propeta, sinabi na king Kristo dumalan niyang kasakitan. Inyang ngini sumisi kayo at magbalik loob, king Diyos, ban mi patawaran ng kasalanan niyo. At baning ginuparatangan na yung panahon ng banal na bendisyon. Kay ba't itubod ni Jesus, in Kristo, at pinili na para kaya kayo. Kailangan ni manatili ka rin, banwa, hanggang yung datang nga panahon, para may bayang nga sa blang bagay. Anti mo yung pepabahal na ng Diyos, king kapamilitan da ring banal ng propeta, kanita pang minunang panahon. Uling sinabi ng Moises, patoyang meto nga propetang kalupa ko, king ginong Diyos para kaya kayo. Manibatya ka rin sarili yung kapatad. Kailangan nyo lang pamintuan ng sabla ng sabyan kaya kayo. Nino man yung mamintuking sabyanan ng propeta ito, mitabalagyak yung balen no, at masintang iyo. King kamatutuanan, din sa blang propeta, manibat kang Samuel, ang ganakin taong lingdili kay Batno. Atin lang ang sinabi at inularang aniting kasalukuyan na panahon. Dingpe nga ako na nin Diyos ang babeking kapamilatan ding propeta para kaya kayula. At makyabe kayo kitang kasunduan at tinatag na nin Diyos. Kaya be daring kaya kayong makatuwa. Anti mo yung sinabi ng Abraham, king kapamilatan daring maging layi mo. Bendisyonan ko na rin sa blang tao ang mabilog ayato. Makanya na yung pinili at tinubod mo muna kaya kayo ng Diyos, yung kayong talasuyo. Ban bendisyonan na kayo, o sa upan pa yung gulot, king mayap yung pamibiyebye. Ing amano ng Gino. O Gino kekeng Gino, sakdalyak hamalan, in lagyo mo king mabilog ayato. O Gino kekeng Gino, sakdalyak hamalan in lagyo mo king mabilog ayato. Nano yung tao ba't kaya kayang gaganakan? Nano yapin yung tao ba't kaya kayang pagmalasakitan? Makanyan man lelangan may ngalos kapante mo, pitungan may kamalan at ligaya, penibala mo king taong sa blang dapat mo, lalam nung upaya pepasakop mo ing sabla-sabla. Ding tupat baka patiyan naman amalyap, ayop atasan king danuman,
ating sabla kakaweking dagat. Iti hingal do at tinatag ng Ginoo, sukat kan tumula, ampon magsaya. Ang ginuman tabi kay kayo, pamamasa king may pabalita agpangkang San Lucas. Benita, daring nga dua katao, ing milyari kabang dalan at nung makanano reng akilaling ginu, inyang pemiraso ning tinape. Kabang babalita rapay ti karela, kabudabud na si Jesus libutad da nga nakarela. Kapayapan, kekongan. Dapat may nga takutan da at may ngilabot, uling balara multuya ingakakit da. Inya nga ng Jesus karela. Bakit magugulo kayo at may kakuno? Laban nyo la rin ka na akong gamat at bitis at kilalanan nyo king ako at alangaliwa. Tagkilan nyo ko bayong akit, alayang laman at butuling multo, dapat atin ko antimoy ng akakit yo. At pangasabi na niti, pepakit na lakarela ring gamat na at bitis. Ela pa mo rin maniwala o naning maraguldang tula at pangasdan. Nya kitang nakarela, ating kayong nanumang apangan kete. Dininandeng kapirasong ning nangayasan, kinuane at pengan king akakit da. Kay ba't nga nakarela, ingamanuan ko kanitang kayabay ko pa, yapin iti. Kailangan ning matupad, ing sablang may sulat tungkol ka na ako, king kautusan ng Moises, karing libro daring propeta at karing dalit. Kanita, biglat na napamisip, bara lang aintindihan ding kasulatan at sinabi na karela, anti kaniting makasulat, kailangan niyang dumalan kasakitan ng Kristo at subliyang me king kadungaldo. At king lagyo na, ing pamanisi at kapatawan ding kasalanan, sukat ni panaral karing sablang bansa. Magumpisa ket ti Jerusalem, kayo ring testigo, kareting sablang bage. Ing mayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. May pasisilim pasibay po. At happy anniversary. Kayong taga-Mexico, na akong taga-Mexico niya. Happy anniversary kaya kayo. Wari, Mexico. Ano nga, tuturing kaya po yung sarili kong Mexicano. Luigia Ingbalen, Mexico! Kailangan pag maragul tayong Balen, Mexico. At bali po, potang mamunta ka karing lugar, nga pansinan ming agad yung paligid. Hindi mo, takang meto nga lugar, akin mo, bengi, pero asang kasala. Mo naman po sabihin, ay, pangasala da rin sulo. Nga mo, kasanting da rin sulo. Siguradong lang kaya ka-progresibo ning balenayine. Nga mo, ka-develop na ning balenayine. Nga mo, ne? Patsirin dalan mga santing la, emo sabihan, kasanting da rin dalan. Ano sabihan mo,
kagaling dareng manungkulan kene, kasanting ning balenay ne, santing dareng dalana, bisa ka puti kabisa nung mga kakit mo keng kapaligiran, mag-reflect, ing nanamang malalyari keng balenay ta. Nya, kini po keng balenta mo keng Mexico, sana manakit na ko mo nating progreso. Masanting nga dalang ken, aseng kasanting da. Nangini po, kasal ko yung magagawa yung palengke kini. Pero di po mag-bless ko kini, yung bayong opisina daring keng munisipyo, yung gym kini. O rin po, signs of progress. At sana lalong sumanting sumulong. Sumulong niya panaling Balen, Mexico. At siyempre, rin makanyan, mag-reflect nung nanulang klase rin pamuntok tamo. Pota nga kakita mo ating malalyari, buli sabihan, makanyan lang masipag, ampo panggugunyat, ding manungkulan, at makanyan na naman makidwangan ding memalen. Inya makanyan kaya nang pungakakit ing parokya. Ing parokya, so nga tingkang ngakakit magagawa, buli sabihan ma-reflect, buli sabihan mabing parokya mo. Patsya tingkang ngakakit bayo kayong parokya, buli sabihan, kagana ka data rin tao kin, nga mo, o karakan na magagawa, magana ka kayo po. Pero makanya pong mag-reflect. So nga lang magagawa, aliwa mo yung paring, ing parokya, yung oring rin, tanda ng makananong, ing balang metong gugunyat siyang pong makirake. Ako po, pag maragul ko, ining keni, isipan mo waring keni, o apil-apil mo, kung naman nagkadeng CPC, potang kayo mag-complain la potang manyaday, keng ticket-ticket, kini mo po baliyot, at miras milyon, detang may mag-donate, pera pa kayong cash in, detang in kind na binyera, makanyang ko po kagana ka, makanyang ko kakayapan, keng parokya. At yan mag-reflect ing makanyan, kung nano lang klase parokyano ding at tsukeni. Nya mo kakit ing garden, mo kakit ing pavers, mo kakit ing may renovating building, kakit mo, din tao siguro kini, maganakalang sasaw, mamye, nung hali, alang malyaring makanyan. At ako naman po, siguro, 80%, o nung 90% po, kinila mo kilog na ning parokya, ding barakala donation, ganyan. Yan. Nya, pwede may ngakakit yung meto nga bagay, pero potang kayo may baling kabalduga na. Pwede ngakakit pero ita mo yung ngakakit mo. Pero tintawong, they see beyond, but the naked eyes see, hanapin po. Ngakakit din kabaldugan ng mga palyari. Agyang ita mo po, lawin nyo po, tapo itang kimutyo, galo, yun ang katawan nyo, pwede nga ting kabaldugan yan. Itang kimut at galo ding gamat, kurap ampong durot ning mata, atin lang kabaldugan din. Kempong airport, meto nga traveler, kabang maglakad ya, may palaway kitang airport security guard. Aba, itang security guard, pinagal na itang traveler. May palawaya kanyang kita security guard. At pinagal na ni security guard. Makatrain na rin security guard, kimot na ning mata, balo mo na yung katao ngayon. Makatrain na rin security guards, ababasa din nung inong guilty, ang pong ating matsurang tangka. Anya, siguro pinagal nitang traveler. Balo na, gawang maya pini. At makanya na naman po, ing laway ngayon, nano kaya naburi na sabihin ng laway ngayon. At yung kabaldugan ng laway makanya. Mo kabud makalawe, at yung kabaldugan ng laway. Anya kini pong kaya katang ebanghelyo, o nga pong Ginoo. Nung nga pansinan nyo po, anyang pepakit siya, sinubli na yung may biya kini. Lapipisang maniwala, din ng alagad. Nya, may nyawad diyang apangan. May nyawad diyang apangan at dinirang ding pamangan. Nanang binyarang pamangan kaya? Dininan ding ningnang ayasan. O yata yung favorite na ning apong Ginoo na ningnang ayasan.
O ba't kailangan niya pang mangan arapanda? King lawe tamo po, may nga niya mo. That's it. Pero li po, ing pamamanganan ng apong gini, tanda ing mabyeya. Ing meto nga multo, ay ang mamangan. Tanda ng tampo yan, ing multo ay mamangan. Nya pa siya mga wala po ing pamangan nyo, keta king lamesa yu, lakwan yung bing, ba't kaya bakala, po may multo yan, may dagis yan, o kaya may pusa. May multo. At nung sabihin nyo, retang dilata kitang istanti yung mawawalaya, la multo po rin, mana ko la kay siping yung bale, potabad ditang istanting makanyan, makalapit siya king awang. Uling ila, mamanganing multo. Anya kini po, para mga niya nga pong gino, na naman kailan yung pamangang kini, kasi glorified body ba yung house sa kanina? Alani kitang katawan na kalupa ng ini. Uling sinubli na yung mebye, hanapin, nung espiritu ya, at pero gano'n siya kayong espiritu, na kailangan ng pamangan. But ganito, bang patunayan na karing alagad na, multo, kailangan mangan niya, uling yung multo, mamangan. At pilang beses ko niya rin po sinabi, ing pamamangan, at ing ganang mamangan, tanda ing tao, mabiyang mabiye. Pakiramdaman niya po ini. Huling experience kaya po ini. Karen pupunta lang ko pong masakit. Palagi ko kutang, mamangan niya pa po. Mo nga doon pong aldo mamangan. Balo ko nakanta malapit ne. Ikay po mamangan ko pa. Magano ko pang mangan. Ano nga di, sentensyon na kayo naman. Potang magana pang magana, maglambat siya pa yan. Patse masibay pa yan. Tandaning mabiyang mabiye. Anya yung, para mga niya nga pong ginukin, mabiyang mabiye. Itang pamamangana, aliwang bitang ikit mengmengan sinubo, tandaning mabiye. At para mga niya, tandaning mabiyang mabiye. Nga pong ginu. Amen? At dabi niya po, pamamangan yan. Ing likwa ng pamitipon-tipon ni nga pong ginu kaya katamo, bang manatiling biyebusal tamo, pamamangan niya. Pota sisimba tamo, apagana katang kananta mo. At potang sisimba tamo, eta magpatlak. Nating magdalang karni, ting magdalang nasi, ting magdalang prutas, drinks, aliwayan ng pisulusulan tamo, ing apong ginu, king askening metong atinape. King metong askening, at ining kaya katang pamamangan, kaniting tinapeng maputi, mo ka ordinaryong mamangan tang makanyan. Uning kabalduganan yan, yapining, ing ginu, babye na sarili na kaya katamo. Bang iyugne na sarili na kaya katamo, at itam mo, miyugne tamo kaya. Chupi. Bangita mo, miyugneta mo kaya. At nyapin po yung haustakan yan, Holy Communion. Banal yung pangayugne. Miyugneta mo, kaya nga pong yugne na sarili na kaya kata mo. Holy Communion. Banal yung pangaugne. Dapat ini po yung akakita mo po tang makanyan. Nung makananay nga pong burineng idugtong yung bienaking bieta mo, bang yung bieta mo, midugtong yakan kaya. And we really be united with Him. At yung pangaugnay po ngayon, ano mo itang midugtong tamo king apong gino? King pangadugtong tamo kaya, king pangaugnay tamo kaya, maging miyug na ugnayan tamo. Ni buklod-biklod tamo. Maging metong tamo mo. Ing pangaugnay na nga tamo king nga pongin. Bunin na sabihan, tanggapan tayong metong at metong. Uling ing pangaugnay king nga pongin, kumbaga, potang maganap ya, pwede nga idugtong at iyugnay sarita mo king metong at metong.
Anyalawin niyo po asang kasanting, baita magkomunyon, baing komunyon, nano itang kakantata mo, bay komunyon. Bay komunyon. Nano kakantata mo, bay komunyon? Hello? Nanong kakantata mo, bay komunyon? Oh, lomene, oh, baloye pala, oh. Kordero ng Diyos, ang milalako king kasalanan ng yato. Pakaluluan mo kami. Burita mo yung ining tanggapan tamo, yung kordero ng Diyos. Ilako na yung kasalanan tamo. Bang ganap tang miyugne kaya, at bang kanita itang kasalanan na ito, halimbawa, kapatid may isipin mo, may pakisabihan ng asawa mo, paglokon mo yung kapara mo, abusan mo yung inumang tao. Kanini luminis, bang miyugne tamang wagas king apong Ginoo. Ating maging bunga na, maging natigiting pangog ni tamo king metong at metong. Anyapin po pa siya, may komunyon tamo. Yung dapat ibunga na talaga yan. Lalo tayong tanggapan ng metong at metong. Lalo tayong pakintinyan, panupayan, pagpasensyan, patawaran ng metong at metong. Ing bunga ng pangog ni tamo king apong Ginoo. Yapin ng lalong lalalam ing pangog ni tamo king metong at metong. Nyagyang ating yung kasalanan kaya kayong kapatid, patawaran niya ngayon ni ganap milyari tang pangog ni taking apong Ginoo. At hindi mo nang po yung mamigil kaya katamo, bang pamurit ng tayong balang metong, bang paglokwan tayong balang metong. Kasi yung bunga na ng pangog ni taking apong Ginoo, yapin tang mas masanting nga pamiyog na ugnayan. Pangog naging kaparang tao. Para pareho ko punta ga Mexico. At siguro ting ko ang lugod king Balen, Mexico ne. Kaluguran niya ba yung Balen, Mexico? Oh, sa bentamo nang kaya niya ating kong pamiyog-niyog ne kasi pareho na akong may malen ng Mexico. At ikahingan buriyeng pasulungan ng Balen, Mexico. Para pareho kitang makantang kapagnasan. Then pong tatagal ngayon yung kakandidato, para pareho na nasa. Pareho lang. May mali ng Mexico, buriyeng pasulungan ng Mexico. Unang king pamanagal da po king karemyado ang posisyon king gobyerno. Diyan para pareho lang nasa, pasulungan ng Mexico. Potang kay may pate-patela, potang kay may papanyirala. At ang kapantana, pati rin followers, pati rin boboto, may pate-pate na lang naman kanyan. Ako naman may sabi kanyang may kapatid, o kaya may asawa, kasi aliway boboto yung misis, aliway mister. At balari po yan. May papag-unfriend no naman kanyang kem Facebook. Uli na ning makanyan. Ito pong makanyan. Anyapin po, matbudya, nung yung bubuklod mo kaya kayo, pareho kayong taga-Mexico. Pareho ko, Tubo, Mexico. Ing mas matigit apangawag ne. Itang potang miyog ne taking apong Ginoo. Patseto tu, ing pangawag ne taking apong Ginoo. Ay, mo man, diyang pinasakit na ka, mamatawad ko. Agyan pe mo right na ka. Pangadime pa sanang sadese niya, man isipan ng nanamang matsurang malyari, agyang inagrabyado na ka. Potang ganap itang pangawag ni king apong Ginoo. Pero patsya ita matbudya naman, o kaya ita alayo, ay matbuding pamiyabe-yabe. Nya, inipuing malalyari kaya katamo, patsya sisimba ka, at may komunyon ka. Ang buri na sabi niyan, tinggap may nga pong Ginoo, buri mo, manatili kang makaugnay kaya. At yung dapat ibunga na niyan, mas lalo tamong mabiyasang, makyutos, makyugne, tanggapan ng balang metong, patawaran niyo naman may kasala. Manyad, tawad karitang apa na sakit. Timsalim mo kanyan. At kapilan man ay misip para panasakitan, abuswan, lamangan, hindi naman. Noon ay manibabaw palagi,
itang nanano nga gawang mayap king metong at metong. Bakit? Kasi po tang ganap kang makaugnay king apong Ginoo. Malinaw kaya kita sinabi na nanamang gewa mo king kapatid mo. Kana ko mo gewa. Amen. Ngayon po kaya katanang itad king apong ginisad datang kay duanan nga tamang makibat. Ginung sinabing mebye, antabayanan mo kami. Banding pastol, manimunala king kasalpantayanan, at suywandong mitmong lugod, ding kawan apikatiwala ng Kristo. Ing mayap apastol karela, ipanalangin ta king Ginoo. Ban ing kabilugan ayato, makapagsayaya king kanwanana, ning tunay kapayapan, ing kapayapan ababien na mismong Kristo kaya katamo, ipanalangin ta king Ginoo. Banding magkakasakit tamong kapatad, damdamandang miyalilan tula, ing karelang lungkot, ipanalangin ta king Ginoo. Ban ing kaya katang komunidad, mika kasalpantayanan niya sa at tetagan munye patutu, king pamanyublinang mebya Kristo, ipanalangin ta king Ginoo. Aduan tamo po ing sarilitang kapagnasan. Iba, bala mo ring dakal ng pamangailangan, ing kaya kang balayan, king beket king yato. Pakiramdaman mo kami at pakibatan mo la ring panalangin, ting sablang sasalpantaya keka. Itiyadon mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen.
Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. O malugod ay pami, paulining pakalulumo, tanggapan me saniting sakripisyong iyampang ming mipnong tula, para karing tinanggap bayang beking binyag, at malugod mo lang sa upan, king maligayang kalam mo. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing ginuman tabi kay kayo, itas yula ring puso yo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Tunay karapat dapat at matulid, sukat at makakabusing puryan ang pangpasalamatan da ka, kapinan man ang pono ka rin man o Ginoo, lalo na kaniting kayaldawan, amiyay niya Kristo, ing Paskwami. Ang patsing tunay kordero, aminala ko king kasalanan ng yato, ang king pangamatayan ng king krus, inupig ng kamatayan mi, at king pangasabi ng mebye, sibli na naman ing biyemi. Ulinita ka beri sa blangkoro, ring anghel ng banwa, daralit kami king ligaya mo, alang tuknang, ngamingan pupuri. Ikapining banaloy pa, iking sibol ning sablang kabanalan. Ulinitay panigapi mo, itugtog ng Espiritu mo, anti maintiti pangambon, kareting ayin mi, ban pabanalan at para kaya kami gawa na lang katawan at pondaya, ning ginuming Yesu Kristo. At tatandaan mi pa kanitang beng mi pagtaksilan niya, at bay na kusang lubdinaw ning biyena, king pamaylas at kamatayana, kinwaning tinape, pepasalamatan at pinuri. Piraset at dinwang iti karing disipulo ng anak ko na iti kaingan at mangan kayo kaniti. Huling iti katawan ko, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay balingapunan, kinwaning kalis, pasbay pasalamatan naka at pinuri. Dinwang iti karing disipulo ng anak, wala iti kaingan at minom kayo kaniti. Huling iti kalis ning daya ko, ing daya ning bayo talang hanggang tipan, ami bububu para kaya kayo, para karing sablang tao. Ban kanita, may patawaran na rin kasalanan. Dato iti king pamigagana kayo, kanako. Ipasag tayong misteryo ning kasalpantayanan.
Inyang inigaganakan mi o mapamakalulungin pa, ing kamatay ng po ni pangasubli ng mebye, daram niya kaya kay ting tinapi ning biye, at ing kalis ting kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Ikaming ansanang misulusulo, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming antimong metong ning banal espiritu. Ganakan me oy pa, ing banal na kapulungan mo, ang makalaganap kay meto yato. At kini inaos mong mitipon kaniting maligayang aldo ning pangasbi ng mebye, Kristong Ginu, king kayang tutong katawan. Ban may ganap kay kinlugod, kambe ng Florentino, ing obispo mi, ting sablang pari ang pondiakono, at ting sablang susuyo, king banal a kapulungan mo. Ganakan may ing talasuyo mong Papa Francisco, ay naas mong meko ketiking yato, antining kimbinyag meteya kambe ng Kristo, mira kaya na niya naman sana king pangasubi ng mebye. Gana ka mula naman din kapatad mi, amino na ng pepaynawa, king pihong, kapanayan ng pangasubing mebye. King pakalulumo, idalamulat ding sablang mayang na biye, ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan. Gawan mo kamingang karapat dapat, magkamit king biya lang hangga. Ban kambe ning na Virgen Maria, indo ning Diyos. Kambe ng San Jose, ing esposo na. Kambe ring nuwan apostol, at ding sablang banal, ami biye kalugod-lugod keka. King keka banding panawon, apor yan ang pon apaligayin da kasana, king kapamilatan ng Jesukristong anak mo. King kapamilatan na kambe ng pon kaya, kaguming banal espiritu, sablang parangal ang pon ligaya kaya kawa Diyos, di panglubos mahipaya, manggaman king alanganga. Mapamintuking amahan talapangabo sa mibog kimbala ng turu, nga tamang ining mangangas manalangin. Ikabos mo kami kisablang Marokoy pa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawin mi, bangking kasopan ni pakalulu mo, mitimawa kaming parati, king pamanalipan ng kasalanan, at mikabiyos kami ngalang kasasagkulan, king sablang kaligaligan. Kabang panayan ang pong pagsadyan mi, impanyatang namit mong ligaya, ning talapangabos ming Yesu Kristo.
Diyos sa ipaming ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na ing kapayapan nalakwang ko kay kayo, ing kapayapan ko babihe ko kay kayo. Mula sana babalikdan ding kasalanan mi, nanimpansinan mo yung kasalpantian ng banal na kapulungan mo. Laiming pamayapan ang pangpisan meto nga nagpangking kaburian mo. Ikaw mabibiyan pang magari manggaman, king alanghangga. Ing kapayapan ni ginuman tabi, sana kapilan man kay kayo. May kakapatatangan po, masyatangin po pugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan, kapayapan, kapayapan, kaya kaingan po. Ning malugod at maganakatamong Ginoo, ing kordero ning Dios, minalako king kasalanan ning yato, non tamong kimbirana, kaniting banal ng hapunan. Ginoo, matangpang tanggap kaya ka. Dapat siya kasming amano mo, kumayat na ako.
Manalangin tamo. O maganakang ipami, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ing pinuhunan mo para king pangayat busmi, mamunga sanang kasaupan para king biye IT, ampong alangangang kanuanan, king biye langanga. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Luloko pa po sa huli para karing mapila na maulagang amano. Siyempre po, ing pamanipang ning kaini ning kakatamong nobina, pero misa niya rin ning anniversary tamo, 444 years. Bilang meto nga parokya, po ang meto nga balen. Nga pasalamatan tayo po, yung Fiesta Committee, ila pong may sponsor ngayon, paano mo na nakatapong chinidang ngayon, manalad na, kanindi pong Fiesta 2025, Canberra po rin ng Paris Execom. At bukas po, yung first guest priest tamo, manimuna king kakatang misa, itang 5:30 p.m. Yapin po'y Reverend Father Alvin Modesto S. Manalang. Iya pong kasalukuyan pong Paris priest ketakim Florida Blanca. Yamong Alvin, pero may mamagmisa naman po kini, guest priest tayo kini, siguro niyang nanong year. Sa maging guest priest siya po kini, siguro niya pong makadestino seminaryo. Or what, ay ko bubalo. At din pong kakatang magdaan bukas, ng San Carlo, Parian Norte, Ladies of Charity, ampo pa rin katikis. At siyempre, thank you po king pamakyabing ini, renggang barangay tamo, CPC, kompleto no rin kahit kanina, patron tamo, at yung pangkulang. So, ing barangay Santa Cruz, Maragol, barangay Laput, barangay Laput, okay, but barangay Balas, barangay Balas, ano yata, San Kay, Fernando, Balas, at siyempre po, barangay San Carlos, San Carlos, okay, talang gulot, kay ba't po barangay Santo Rosario, Santo Rosario, kay ba't po muntatakal San Pablo, ay ito yung San Pablo, San Lorenzo, ay ito, kay ba't San Antonio, kay ba't muntatakit, San Jose Matulid, ay kadaretsuda, kay ba't Santo Domingo Village, aray cute, yan di yata cute, kay ba't po Lagundi, ay Lagundi, kay ba't po Mirastana Bandagin, Santo Cristo, ito, kay ba't sa Parian Sur, ay magmisala naman rin Parian Sur kanina, pero ikit kaya po nandin din anak, Parian Sur, Parian Centro, Parian Centro, ito, at ito pong Parian Norte, yung liko, Sister Agnes. So, thank you very much po na. Pero bukas pa po yung umpisa ng nobena tamo, bubuklat tayo pangini. So, thank you very much. At sana all the way, supportan tayo ng kakatang Pestang 2025. Talakat na po para kintuling bendisyon. At yung ginawa tabi kaya kayo, at bendisyonan na kayo ng Diyos, alubos mayupaya, ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu, mayari ning kakatang kapag masusyan, o meta ng luguran at siwan ng Diyos, ating kaparang tao, Aleluya, Aleluya. Salamat, King Diyos, Aleluya, Aleluya. Viva Santa Monica! Viva! Ay, ita palang kangapong, itang kangapong Pierre, Viva Apong Munig! Viva! Sige po, bengin ng Diyos, kaya kayo po, dakal pong salamat.